o e le tupu mo ni Yesu e na o e au le pu le tonu le pu le he ola hai le tupu o tupu hina fioma ia tango I lau pule ina e pulea hai o pule malo pule malo ole malo e mama lo ole malo e filemu lo wangangae ye famanu atu ya yoba o mea uma foi o totonu ya te au ia whamanu I lona swafa paia. Lo uangangai. Ia e whamanu watu ia Iowa. Ma ia awa fo I nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O leo wa mahea o na sausau le fuesina. Ma ua whaalo alo fue afa. O felelei foi manusina ma ua sa manuvale. Ai se a. O lea wa mai le malelenga mai le langi. Saunoa iai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina talana pasina e le fatusaina. Le malelenga o lea wa mamoli mai ai le saunoanga. Ale fionga I le au mamalu o le malo. Manatu lea, o le malelenga momoli lea ia Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa. Isa mawhainga mapaia e tu mau e o le whabavau. Matou le whaaluaina le malelenga I le tala. E tauia o so matou leo whawhitai whapipi. E anga tonu wai le tātou tai au maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau pa ia popo ma upale solo Samoa. O ufue sina roloa ma ua whaloloa. O lou tino I le toa ua ola ai Samoa. Pa ia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu fale atunu. Tainane o mamalu fale malo. Fai ai lo leo e fai mafafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemene Filifilia o sui sfono taito tasi. Moli atuai lo mato wa nganga whaftai tele. Ila ua fionga ile au mamalu o le malo malau masiofa. Moli le nganga whaftai lo tau sase a tolu wa sui le fono sui tofia. Lau susunga I le malietoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Ma lau a fionga le papa la ulu mapsone. Moli le nganga whaftai le so. A wa le wa so ula le fala o le pa ia la valea o Samoa I ona tulanga falu. Mai le mata sau e oso ai le la I le mea ngase ai le na tamisanga. O le paia watu mua mapule I tuau ma la taua ai ngai le tai ma le vaa o fonti.
Maluta we foi le fio la fionga le fama sin sili. E nane la fionga le pedestene ali matamaitai o le fama sinonga sili e Samoa. Pafetai le fio mai matala mai ao le so. O le va nofo tonu lea wale tau singo le nofo fea fani. Le fa temo kala simboni tau sia le file mbu ma le manuia o Samoa. Fe tau sia va fea lo lai ai le fe va ya. O le taeao ma le aso o le waso ula wale fio mai o tato uso ma le motu sai. Wa ato ai Samoa a wale tato fesilo fa inga i le so. E fio mai o lau fionga le kovan sili. Lau fionga pulali Nicolao pula ma le fartua. Io lau fionga le presidente del Senate. Lau fionga tua olo manaya fruen ma le fartua. Lau fionga le fafonga fetalai. Lau fionga savali talabawale ma le fartua. Tai nane lau tau au malanga. Pai ala valea wasua ma le vai fanua. O fo mai tulangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa lua. Tama le manua tele fale na fulu le motu to le fale ula. Ma le la au na motasi. Sa mo le na wa uma na fatatia o tato matua le tato fa ba papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tato. Moli atu le nganga whaftai tele, lo to wafi fio mai, matala mai ao e wha manu malu, le tau mawhainga po le wha wina o le Palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O moli le nganga whaftai tele, i lau tapua inga a Samoa i le nei tu lao le aso. I tu malo umai limas fulu ma le tasi o le tātou atero. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tu. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whai fo na lo ai na tu mafa fili malai. Wa tu lima tu tula wa whai fo le senga ula. Wa ele whai voli wa tau penga launga. Wa I manga lo ai le ava na isa le murianga e tofu ola le vai o le whalitua masanga. Wa tau lau o le wha moe o lau Filifilia Samoa. O lau tau wha, ma lau wha tautanga, o lau moe wha alu, ma lau mautau fimau Samoa, o lea wa lai le so. I tu malo umeli masultasi o le tātou atino, sa whengai ma le whainga Filifilia Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. Ele mawhai o na whangaloa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau le aila I vai tafi. E lele le toloa e mau le vai. Le pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le tunu o le whainga Filifilia nei. Moli ai le nganga whaftai tele, so se Samoa na malanga mai tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala tunu mamao, ma wha wau mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le aturu. Whaleoina le nganga whaftai, e le whangaloa fia I si ona bao le tautua o tātou matua.
Futia ua sola ma so walu. Awa na le ai faiva na le na lau sa saa. E le ai se taiao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E na asaina le ngasu o le taiao. O e na fina wina lo ma lo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tu dodasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waia i ata ata o tau leleia. Kei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa i a malietoa. Malietoa! Wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitari i langi i sea o lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ngalo yola. Le tai au nai matangi u whengai maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga. Male mau tai au fia o loo puna funa whanau pe le taimni nei. Awa le ngā luenga le tua. O moli atua ile nganga whaafitai tele. Tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. O sungai whawhenga inga, taulangi uma ua tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane i awe sea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu. Na sopo ai le tai le ma sopo le puleo le pulbo. E iai le taimi o le tua e toi fo iai le vai le mena tafe mai ai. O le a. Ia tātou manatua. O le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaftai. Tai uma o Samoa. O e no lua iao le malo le fionga ia malietoa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese. O whai lo langi lo la soifua. A o le tau langa na osi. Samoa e le mawhai upu matala o na taia. Ai whawhetai le tua. I le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhaina whangalo a fia e whaalolo mawalunga sa whenga iai e sa taita i al malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no ule lua o le lua i Palemia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Pe Palemia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Pe Palemia lo na whao le tatou malo. Le fionga le toto li to fi lau e tia al sana. Pe Palemia lo na lima o le tatou malo. Lau sunga tu la epa sai lele malia le ngoi. Pe Palemia lo na ono o le tatou malo. Malau a fionga. Le sauna whapito fia mena o mi matafa. O le Palemia o le whato a tatou tau mawai nei. E se a le taimi o le tangata.
ese le taimi o le atua. Samoa e le to e tau wha matalatu leua mai le whiau wha le nganga. O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu I le ava ma le wha alo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo Samoa. E leo so nofo. O le nofo le atunu. E leo fatasi, pui fatasi. Ma tausi fatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se inga I upu matala o le lumanai. O te tatalo atu ma lo nganga whāloalo. O ana nafi wa iai le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atunu pele tātou fusi whātasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi. Lau a fionga le sau whapito fia nem Naomi mataaf. Ele la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tausanga. Whawhetai ulua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa, wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whealawhani, o file mūre tāpua inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa mō le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai fau. Tātou wa ngai masaba vale e lima whaatasi. O lau malau tū whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo ingale nei. E le mawhai e le malo na toi fauna o ia le atunu. E tu tū whaatasi le kalesia. Tu tū whaatasi le atunu. Samo nei matunu mamau. Male malo. O na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau whaatasi e iai le tiutia lau whainga luenga tutofi e le tua. E iai le tiutia le atunu tama mainga. Le foi tātou te whaatasi ma le whawhawhenga iai o watu tuila ma manua. Tu whaatasi loa ma le au nanga o tātou o Filifilia le so. O na le pine le na tau I manur whamoe moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua o nanga whawhawhale. O la tātou whesai, so te pēr Filifilia tu lava. Ini tūlanga o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane sui whai pole uma sa tātou mafuta I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaibalo lima, lau sunga le pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa whatino,
aua le tātou Palemene. Le tātou Palemene sfuru ma le valu. Usoe o tātou o auna le atunu. O tātou o mulu vae a le atunu. O tātou o tāvini a Samoa. I o tau alofangia ta tātou paia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua i le tua Samoa o tasi, tu atu o mātou lima tu mai o tau ao. Tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia i le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whāsolo i tūlanga umma pe o na iai pol ka lame whātātitia. A wale manuia o si o tātou atunu. Lo i tū malo pe le ngangai whamaunga numer tolu. Ka ia lava lea, wa inga sa tupua, ma inga sa malietoa. Ma le mamalu le whāle tolu. Pa ia ia te oe sa i tupua, sa le li whano, ma sa le tolo. Tai nane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lau tō whāle tu ua pa o le whāle lima o sāna SS. Ai meise lo tātou i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga te tai o le sāngninga le nei tai au. Tai nane e tamasa uma o le tātou i tu malo, i ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua i tō whinga wa tātou taunuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tautua o tātou matua mai le amatanga. O le tum fa malo fa vai o ngai fa maunga no meletor. O tātou tama na asaina le ngasu o le taiao. E a le taiao le nei. Pa fetai le tua o tusi a ao Samoa mo le tātou i tum malo. Ai momoli le anganga fa fetai tele ona o la o tau fa lalo. Na utou tofia ia ue vea masui o le tātou i tu malo. Lua se fulu tausanga taluai. Le Laaulialemalietoa. No utou wha e ia te au. Whamanuia iai le malietoa. Tanu maa whili le lua. Manuia vo iai le malietoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motu itua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā ma whai ngata. Tauni la ia tātou te sapi i tūlanga o le whamalumalu le atunu. Ai sea a wae le ai se tau tua e alu arufua. E lei foi se tau tua e alu alu noa. A o lau tau pule lea le tātou i tu malo. Whawhetai u whete whaina le tau whama le whau tau tanga i a Samoa. E avea ai tātou ma taitai o le tunu. O mori lo a nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whatangata whai ngā luenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le unsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whai ngā malo o le whatua tua i le tua Samoa o tasi. O le whai ngā maloa Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao i whangalele.
pe a fai tātou te tutu whaatasi ma wha au au fo i le ngaluenga tautua. I mea lo wa fina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whai ngaluenga ma ni tangata tau si mea i tu tonu re lima tau sang. A ma ea foi, ona toe Filifilia foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi na. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai voltai o wal tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua i le tunu. O li le nganga whaafitai. Malo uma mai whafo diplomatic cause. O lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo wha manuia le tua mo uto uma. Ma pāpā ave lo peso o tanga. Wha uwhai o malo. E manuia ai Samoa nei mātai au. O te whaawetai i o wainga. Si o te mā, ma si o tina. E whionga ia honourable. Polata i wā Fossi Schmidt. Alo tina ia puliti watoa fui mono ipu ne wate anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono alfa failele ino lo tangata Faatauba. O leo mafuai ono o tu lai le so, e ala i to finga le tulu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sul tae au le talafasol pito. Tonu au pufai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko si Miti, le fionga ia tia Filifilia, le fionga ia avea tuu na salio, ia manisio le ainga na mafuai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upufai o malo. Langona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wau whapo. Whaai u mai se tala. Si o tō lua whapelpeli. Maam. Wa e lai loa ma se tā whanau. Talu ri tātou whinga man malo. Whamalo le on sai. Whamalo le tatalo. Whamalo le whamalo si. Whamalo. Le tau tua wha maoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Si au whanau pe le, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whasino i a te o tau. O wao le ala fua laba lea tātou te saba bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tō tōru. Fitu masina o te reiba ai talu no mai lalangi nei. Ona o le pisi li tau mwhainga o le mauwha masinonga o whai nei. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mani. O le whatua o mai whanua e whailo ai mai li ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tātou whailo. Whamuli ma le aise tala. Le tātou ainga o le whatua tua i le tua sa mo o tasi. I au tō mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai ma manu lau ti o sāwalinga le lima so tasi i tū malo. La le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau i le lofa. Ma tātou sāwawali i lumbo le tua ma le loto ma walau. Tau tua nā ma o tau.
Tau o minista lango o minista lango le tunu. Tatala le fai to lusu fai tu la laso. Fai le wa nanga wa le tunu nga sorot. Tau tuana le tunu. Le wo to silsila le fai ngofi ai sa. Ele na o tatou na finau. O le wa tatou wo yo ongo le loto. O fela fola fo inga ma Saunoaga no fai le tunu. Ala le tali a Samoa le wa mai. E fatua tuaina lo to pa ia ma lo to mama. Tanga ia ela io ayol tai. Pamanuia tato wainga. E pa ia o Samoa malanga mai fafo. O le matou faafetai fai u le na. Alo fangia le tua se taimi tato mau ese ia folau ilangi ma ta tato maftanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Faatautoina le tua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Matafa Murinu Lelua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa, Honourable Tuia Tua Tupua Tamasese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Tofilau Eti Alsana, Honourable Tule Epasai Lele Melilengoi, and Honourable Fieme Naomi Matafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can, and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the FAST manifesto, the government has planned to make adjustment to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa.
We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutuila Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady, and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all four corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewal sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, Precious Chan, Miro Louis, Taulapapa Branda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pambangon Umilatolu, the church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tuulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tia Filifilia, Avea Leo, and to my parents, Honorable Politeva Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Politevao. Not forgetting my parents, Turia Popu Fata Palemia and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to pair and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia.